La compagnie, savez-vous que la lune et le soleil étaient mariés dans le ciel? Et ils brillaient tous les deux ensemble. Et ils s'aimaient. C'était Thibaut par-ci et Thibaut par-là. Et la lune était belle, belle. Le soir, elle s'est penchée sur le bord de nuages et a vu se refléter dans les eaux de la mer des Caraïbes son joli visage. Elle s'est écriée, gars, gens belles, on pas même savoué. Regardez comment je suis belle, je ne m'en suis même pas rendu compte. Et Madame la Lune s'est approchée si près qu'elle s'est laissée choir sur le sable blanc. Elle a roulé, roulé comme un cerceau doré. Arrivée au bord de la plage, les petites vagues ont mouillé le bout de ses orteils. Elle a reculé. Elle s'est avancée. Les petites vagues ont mouillé le jupon. Elle a reculé puis s'est avancée. Et Madame la Lune est entrée complètement dans les eaux. Jugez la stupeur des petits poissons. Celui-là disait, mon Dieu, Doudou, quelle belle créole tu fais. Cet autre-là disait, ta maman t'a pas vu partir. Et Madame la Lune, heureuse de ses compliments, dansait la biguine et piquait la mazurka. Puis, heureuse, elle s'est installée dans une anse. Ça faisait déjà 10 jours que Madame la Lune était en train de danser. Mais là-haut, dans le petit village de pêcheurs où vivait Pachalot, mon arrière-grand-père, il faisait nuit noire. Le soleil faisait ce qu'il pouvait pour briller. Mais la lune absente empêchait les marées de monter. Les poissons mouraient dans les nasses. Les gens avaient faim. Pachalot est allé voir le bon Dieu et lui a raconté l'histoire. Et le bon Dieu a dit, dites à la lune de ma part de bien vouloir remonter dans le ciel où je l'ai posée. La commission a été faite, oui. Vous savez ce que la lune a répondu au bon Dieu? S'il me veut, dites-lui de venir me chercher. Le bon Dieu est rentré dans une colère, on ne parle pas comme ça en grande personne. Et il a demandé aux pêcheurs de prendre leurs canottes, leurs gommiers, leurs chaletournés, leurs seines, et ainsi que le tambouka, et d'aller chercher la lune. Ce soir-là, je ne vais pas vous dire que c'était une nuit sans lune, vous le savez déjà, la compagnie. Les pêcheurs sont partis, et au son du tambouka, ils ont barré la lune. Et la lune, entendant ce chant qui roulait sur les flots, curieuse, elle croyait que les pêcheurs voulaient danser la biguine ou piquer la mazurka avec elle. La lune est remontée voir. Mais quand elle a vu les visages graves des pêcheurs, elle a tout de suite compris. Elle a voulu redescendre, mais les congres, les anguilles ont fait un entrelac et l'ont obligée à remonter. Et la mère Bécune, profitant, elle a coupé un morceau de la lune. Et c'est une lune blessée que les pêcheurs ont râlé sur le sable blanc. Le bon Dieu de sa case était sorti. Il a pris la lune entre ses mains et a dit aux vagabondes, « Regarde l'état dans lequel tu es. Je t'avais posé dans le ciel à côté de ton mari le soleil pour y vivre éternellement. Et tu as voulu faire la bébelle. Eh bien ma chère, tu ne le verras plus. Quand il se couchera, tu te lèveras. Et quand tu te lèveras, il se couchera. » Et la lune a laissé glisser de grosses larmes sur ses joues. Le bon Dieu, pris de compassion, lui a donné une face plus ronde, plus petite peut-être. Il l'a posée dans le ciel à côté des étoiles et des clairs d'Éden. Et de la poussière de lune qui lui restait sur les mains, il a frotté les mains sur les eaux de mon pays. C'est pour cela qu'un soir, si tu vas là-bas, tu te mets sur la jetée, tu verras que la mer, elle est phosphorescente. C'est à cause de la poussière de lune, oui. Il est cric.